Nyob zoo nawb, hnub no ces yeej yog ua tej niag hauj lwm no thiaj li yuav tau noj rau yav ntuj no no na. Cov no ces yog tshuaj rau qaib lauj. Ces de tau kuv cov tshuaj rau qaib no ntau ntau los lawm. Muab ziab kom nws ntsws me ntsis, muab nws txiav kom nws me me, ces yuav muab ntim cia rau hauv lub niag tub freezer, muab nws khov aib cia. No lub caij no no ces yus ho tsis mus tsis tau yuav taj laj na, ces yus thiaj li ho tau noj no. Ib co mas lawv nyiam cov nyoos nyoos tso rau hauv, ib co mas lawv ho nyiam cov kom nws qhuav zog, ib co mas nws ho nyiam muab ziab kom nws ntsws. Ces kuv tus kheej no no ces kuv ho nyiam kom nws, yus muab ziab kom nws yeeb zog li no, es muab nws txiav me me no rau. No ces yog, tsis paub lub npe thiab ne, tsis nco qab txog lub npe zoo lawm na tus no na. No lawv kuj, kuv ib tug txiv ntxawm kuj hais tias zoo tshuaj mob cancer thiab no, tso no na. Tso no zoo yog suv ntsim xwb, tsob suv ntsim quv na tso no na. Ces nws kuj tsw tsw qab thiab os, tsw qab thiab nws loj zoo kawg li thiab. Ces hais tias zoo tshuaj, zoo tshuaj, yog yus ho muaj mob cancer teb los muab coj los ua tshuaj rau yus zoo thiab no na. Ces muab xyaw cov no, ces tus no ces yog kob lij xeeb, ces tus no ces yog koj taw os. Peb Hmoob Dawb ces hu ua koj taw os no, tab sis Hmoob Ntsuab tej xyov hu ua tab cib los txham laj los tsis paub thiab os. Tsis tau kawm ntau ces kuj tsis paub zoo thiab na. No nws kuj muaj zej ntshua ntuag, nws muaj ntiv, nws muaj tshuaj rog, nws muaj kob lij xeeb, nws muaj ntau yam kawg sib xyaw daws na. Cov tshuaj no ces koj tsis cog los yog lub caij no no ces koj mus yuav tom taj laj coj los, ces ib pob no yog 5 dollar thiab os. Ces tej thaum mas twb ho tsis muaj txhua hauv thiab, tej thaum mas muaj txhua thiab os, muaj me koj me ntiv, zej ntshua ntuag, kob lij xeeb, koj loj koj me muaj, tej thaum tsis muaj thiab, muaj pawg qaib, tej ntawd sib xyaw daws ces muaj ntau yam os. Peb Hmoob cov tshuaj rau qaib no na, muaj ntau yam kawg li thiab na. Mas tej thaum nyob nyob nqhis thiab os, ho cov nyob nruab hlis ces rau noj rau pab rau yus cov ntshav liab thiab, ho pab rau kom yus niag qaib ho txhob tsw tsw thiab no na. Ces nws tsw qab rau yus cov kua qaib los ua rau yus cov kua qaib qab thiab no na. Mas noj no xwb kuj yog qab kawg, tab sis ib txhia no ces lawv tsis tshua xis. Ib co mas lawv kuj ho xis xis thiab lawv kuj ho nyiam nyiam noj thiab os cov no na. Ces zej ntshua ntuag na, muab nws ua, ci ci heev li, ci ci heev li na. Ces kuv muaj ntsis co, saib lawm. Ci kuv tuaj ces zoo nkaus kuv tsis tshua zoo nkauj heev thiab na. Kuv yuav tsum muab kuv ua kom kuv ib nyuag zoo nkauj zog tso. Mam li ua rau nej saib thiab os. Hnub no ces tshav tshav ntuj nraum zoov na, hnub no na, tshav ntuj. Neeg haus coffee ces tsis tau coffee haus no zoo nkaus li kuj nyob tsis tau thiab na. Nws ua li nws quav thiab na ces sawv ntxov los ces muaj ntsis haus, ho mus hauj lwm thiab mas haj yam haus heev. Haus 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 mas Ub, lub cev twb ua khov fim tag li thiab os ntuj, ua neeg nyob thiaj li txawj haus coffee na. Cov ntiv no los mos kawg li thiab os, cov ntiv no na mos, tej tsob loj loj mos, ces muab coj los ua kom nws ho qhuav me ntsis, yeeb zog tso yuav muab ntim cia tso rau hauv lub niag tub yees los yog tub xeb nawb, es thiaj li yuav tau noj thawm niaj thawm xyoo os. Tsis ua li ntawd ces tsis tau noj thiab no na. Nquag thiab tau noj, tsis nquag ces tab txawm zoo li no xwb los yeej ua nyuab kawg thiab, twb ho tsis tau noj thiab os. Ces thaij thaij ib qho li no cia saib, nyob lwm hnub no hais tias ub, kuj nquag thiab sav, tej niam tsev no yog tsis nquag no ntshe yuav ua tsis tau cov no thiab os no na. Thiaj li os, yav yus laus ces yus tsis tshua meej pem, ces yus tsis paub ua ub no thiab. Ua tej no los twb tsis paub ua thiab, haus nqaij noj xwb twb tsis paub haus thiab no. Ua neeg nyob ces nws muaj ntu zoo, ntu laus, ntu hluas. Ua neeg nyob mas yeej tsis yooj yim kiag nawb, zoo li thaum yus niam yus txiv yug yus los tsis tau paub tab kiag, yus tus kheej yus twb yuav muab yus khawb los yus tseem muab khawb to tag, yus tseem quaj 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 liam rau yus niam yus txiv. Ces yav yus laus no ces yus ho yuav rov qab ua me nyuam yaus li ntawd thiab no ces kuj thaij thaij kom tau saib, thaij kom tau saib tias o, thaum kuv laus no kuv kuj txawj ua cov no thiab. Cov no ces peb Hmoob no ces hu kob li xeeb na, tab sis kuv kuj tsis paub tias lwm haiv neeg xyov lawv hu cas. Niag kob li xeeb no, pom cov laus hu kob li xeeb no xwb cia li muab hu kob li xeeb no na. Tab sis mas kuv kuj ho tsis paub tias tus kob li xeeb no yog lwm haiv neeg lawv ho hu cas thiab os. Ces tus no yog ib tug ntiv thiab. Peb Hmoob Dawb ces hu ua ntiv no na. Kuj tswb qab kawg. Tus zej ntshua ntuag thiab nws twb ntsws tag lawm. Tswb qab kawg thiab tus zej ntshua ntuag no na. Rau qaib rau me xwb los nws twb tswb tswb qab heev li os cov no na. Tswb qab. Yog hais tias koj muaj yus lub teb chaws tsis no na, yus lub teb chaws sov es koj muaj tas niaj tas xyoo es koj ywg me dej rau es koj de cov tshiab tshiab noj tas li xwb no ces kuj qab nws ib yam thiab. Ho muab ua qhuav qhuav li no los nws kuj ho qab nws ib yam thiab. Muab no ces koj muab coj mus khov nab kuab cia, kav noj thawm niaj thawm xyoo ho tsis nrog luag ntshaw tsis nrog luag nqhis kiag li thiab os. Yog koj tsis muab ua li no no ces lub caij tsis muaj, es nyob li pem no ces nws tsis muaj ces koj mus nrhiav qhov twg los nrhiav nyuab nyuab na, ces kuj tsis tau noj li thiab na. Ua no xwb los yus niam rov qab xav xav saib yus thiab os. Es kuj xav tias ub, yus zoo li cas thiab ne, puas haib thiab los tsis haib thiab na. Ces yus rov qab thaij yus ces yus rov qab explain rau yus tus kheej hais txog cov tshuaj no. Yus kuj ho rov qab thaij yus rau yus saib thiab no na. Tiag tiag los yus yeej yog tsis yog saib cov tshuaj no na, yeej yog yus rov qab xav saib yus thiab os, ces yus thiaj thaij thiab na. Tseem ho muaj cov tshuaj no coj lawm kev thiab ces kuj yog thaij tau saib. Cov tshuaj no na ntau tus mas lawv paub tshuaj mas lawv kuj paub ntau yam paub piav os. Tab sis kuv ces kuv tsis tshua paub ces kuv paub hais tias rau qaib noj tej thaum ho kuj pab rau yus lub cev kom yus tej roj ntsha khiav zoo thiab nws kuj yog ib yam tshuaj zoo. Raug tes raug taw tej ua li cas rau o o tsis zoo los kuj ho muab tsoo qhwv rau xwv so so coj los qhwv rau los zoo thiab no. Peb cov tshuaj Hmoob no mas nws zoo tha mab xaj na no na. Ces thaum yus hluas no kuj nco thiab tab sis kuv ntev mus cia seb yus yav yus laus seb yus ho puas meej pem, kuv pom tej yam no los seb yus ho puas nco qhia yus rau yus tej tub me nyuam thiab os. Ces ntxim qab kawg li na, ntxim tua ib tug qaib tsw tsw qab li no mas coj los hau kiag tua ib tug qaib tshiab tshiab na. Coj rau kiag mas ub noj kiag ib tug ncej puab mas ntsis yuav ua cas qab li lauj tej no na. Qab tau laj siab kawg li ub. Tab sis mas kub kub ces hais ntau dhau ces noj me ntsis zoo nas tso. Noj me ntsis zoo nas tso, qab ua tau na. Ntawd sib ntsib dua, bye bye.